Chia Nyamira nigo bono omosaa oyomo bono oyio bono korwa ase ensemo eyio abagakomoita ng'ina korwa omochokoro oyio nigo egotebekana buna magega yokoba isiko ase eke egetambe nigo airanete ase enkeino akonyara komoita ng'ina korwa goika gokwa. Abanto barenge ne ririanda nobororo obotindi boino baimokia egetambokero ekio na konyara komoita nere omochokoro oyio ase bono bonsi abwo babere babeire bagoitwa na bono nigo emebere yabo egachire ase engencho koreng'ana amenye korwa ensemo eyio abairi amo nabasani nigo bageikeria ebikoro bi'omwana oyio Ase amatuko a bwango ase egotebekana buna nigo abete atabwati chimbwa chingiya, goika koirwa ensemo eria y'ogoonchoria chitabia gose rehabilitation, ase korende magega y'okoirana nigo omochokoro yasete na komoita ng'ina korwa ase okomokenya nomoro, goika gokwa abwo ase abanto baye bamoete egetambokero na komoita omochokoro oyio. Eamate eyio y'onyinkwa nigo bono banyarire koboria abamenyi naboigo nabanto korwa ase ensemo eyio kobwatera amo n'Abasamaria abaya, konyara kobasiira buna enchera eyemo y'okonyara kobeka emeroberi y'okobaeni babere abwo bonsi omochokoro naboigo na ng'ina koro Buna tokomanyigwa nomoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Polycarp Okara. Mogusii natebete ng'a geutere gioke gekobamboka gekobambokere, neng'ana yarorekanire maiso marore ase ekenyoro eke iga kia bogeka, ekio kere ase ensemo echiga chia Kenyerere, ase omochokoro abete gagoita ng'ina koro goika gokwa. Bono okomoigera kwaye nabo amokora iga, omokora na omoro atari komoaka okogoro gatigore moyo, naende namobete ebite iga nario rituko riria Rebeka one. Bono ekiabeire kiabeire. Abanyakenyoro aba iga barenge nobororo obonge boigo nigo bairerete komotongia omochokoro oyo iga goika nere agasira. Nachire bono naminyokire buna naminyokire iga, nanyorire nekeene Rebeka ominto okure, oirire omwacheri na omochokoro oye oyanchete, are gotugekera rende buna omwana oye, na nachenchie nachenchie yaani ogochenchia ngokaria ande, na ogokwa bakure bono bonsi. Eamate yaiga nigo ekoerera ng'a omochokoro oyo nigo agenderere koba gakorokia embwa etari engiya ase amatuko a bwango iga, ase akobwatanigwa amo nobotumeki bw'amariogo y'ogotindia. Abwo onyinkwa aiga noka. Actually ntebe konya bono twamobarire koba buna echokora. Ase eng'encho iga anyure enyasore amatuko amange, mbamanyete lakini bono omoisia oyo agochia ocha once buna bono goikera gokora egekora eke, iga achete moisia onde. Koreng'ana amo neamate eye iga, nigo omochokoro oyo iga boigo ase amatuko amagega abeire gakoirwa ase chinsemo aa okorora embwa, korende negento getaribora matunda goika buna akorete egekora eke iga. Isabo ikonyochire baka erehabilitation nachiete aria Kajiado county erehabilitation for about 2 months but tachieti gochenchia embuya yaye so is somebody who costirie efamily for long lakini ntoranyara. Bono eamate iga nigo ere nobororo obonene, ase bono baichanerete ogosira okoiga kw'abanto babere ase enka eyemo, egento baganirie gosiirwa buna enchera eyemo y'okoruberia amatanga y'abaiga babere. Ebi mbiri konya tokoigwa korwa chinse chinde lakini ria riaikire gesona rero. So onde orabe noko nogokunwa kw'amabera nasabire oike efamiri ang'e oyekonye enchera ende yonsi. Saba omorembe, abaamate baminto tokonye, ee, torente omong'ina ominto Rebeka, tomoenie ase enchera engiya atugutwe. Onye nabo, nigo obosemi boigo bwabwatokire gochia ase abanto, igoro ya baria bakorokia chimbwa chitari chingiya, ase abanto basemirwe ng'a ngoaka bare oroboti genkio, erio gotanga ayanga buna aya iga korwa ase ebinyoro ime. Abana babeire ababe, na onde obwate omwana arorire ochenchirie embu, tafadhali. Nare gosaba, torende, torende, mwana oyo nabo twatema konya koenda iga, konya komorekebisha iga, lakini tachiete gochencha. Onde atebe nabo ndi bwensi okorora omwana okonya koba iga okonya kobaka baka nyomba, takonya komotugekera, mosoki kegima iga eserekari emanye, agende agambirwe gaki. Naboigo, gaki naintwe abaibori, ki twarorire abana baito babeire estyle gete iga, gaki tiga tonyare koba tokobarekebisha, na mono. Tonyanyare koba tokoirana nase eserekari. Bono ng'o ndi omwana oyo aika koirwa ase eserekari abwatwe ango kisi eke ngekoreti ki? Ango ngiapeneti, lakini bono giaikire goapeni. Bono aba twatigeire tiga tokore ki? Tiga tonya korigeria abana baito naende nakobatebia naki, tiga gosoa ase chisagu chimbe. Sagu bono omwana oyo oyo na omwana twatebiwa orenge omuya orenge ase esukuru, bono goetera ase eng'encho ya chisagu chinyinge naki kiagerire aya onsi akore ki? Abeire. Ginkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Ndizi TV. Korwa iga ase ekenyoro eke iga kia bogeka kenyerere, enkeya iga ya bwonyingwa, korwa iga ase ekaunti ya Nyamira, inche konkorokwa Polycarp Okara.